Ratusan nelayan tradisional Pangkalan Berandan enggan melaut dikarenakan ombak dan angin kencang. Terlihat ratusan nelayan tradisional tertambat di masing-masing pelabuhan di pesisir Pangkalan Berandan, Kabupaten Langkat, Jumat 2 Juli 2021. Ombak besar dan angin kencang ini sudah berjalan 1 pekan. Terlihat masyarakat nelayan Desa Perlis, Kecamatan Berandan Barat memilih untuk bertahan dan tidak melaut disebabkan angin kencang dan ombak yang besar. Apa bang, angin kencang, berombak bang. Udah seminggu lah bang, mendarat dulu bang, perai bang. Di Desa Perlis, Kecamatan Berandan Barat, Kabupaten Langkat, gudang-gudang tokeh pengumpul ikan terlihat sepi dan tidak ada aktivitas bongkar muat dari hasil tangkapan nelayan. Maka masyarakat kita tidak bisa melaut, di laut berombak. Jadi kalau berombak kan masyarakat kita ini kan was-was, maka nggak bisa melaut. Dalam sekitar seminggu ini lah baru. Seminggu nih ya? Nah, kita takut nanti ke depannya. Biasa di bulan 10-11 tuh ada lagi yang lebih besar dari ini. Sementara ini kami harapkan kepada masyarakat Desa Perlis supaya menjaga kondisif. Kalau bisa berombak, tengok keadaan berombak, langsung pulang lah, jangan dipaksakan diri. Karena nanti efek sampingnya nanti kan berpengaruh sama yang berangkat nelayan tuh. Terlihat tempat-tempat ikan kosong. Dari Langkat, tim Orbit Digital memberitakan. Habis